Республикӑри нумай ялта шыв ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Ҫӑлсенче шыв сахал, ҫуллахи вӑхӑтра вара типсех лараҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Кипечкассипе Варпуҫӗнче пурӑнакансен те ҫак нуша. Вӗсем шыв скважини тутарас тесе хӑй вӑхӑтӗнче укҫа та пухнӑ. Анчах лару-тӑру улшӑнман. Ял ҫыннисемпе Сергей Артамонов вице-премьер тӗл пулчӗ. Кипечкассинче пурӑнакансем правительствӑра ӗҫлекенсене пысӑк шанӑҫпа кӗтеҫҫӗ. Яла шывпа тивӗҫтерес ыйту канӑҫ памасть ҫынсене. Хӑйсем каланӑ тӑрӑх, ҫак нушапа вӗсем 2005 ҫултанпа вырӑнти администрацине, депутатсем патне пӗрре мар ҫитнӗ. Вӑхӑчӗ нумай иртрӗ. Администрацисем улшӑнаҫҫӗ. Ну, пире нумай шантарчӗҫ, туса паратпӑр тесе. Ну, ӗҫӗ халь те ҫавӑн пекех. Малтанхи администраци урам варринче пӗр скважина чавса пачӗ пире, но шывӗ тухмарӗ, пулмарӗ, тӑм тулса ларчӗ. Кунта тата мӗнле калас, ҫӗрӗ хӑйне май, ҫӑлне чавсан та вӑл ҫурмалла, шывӗ тухмасан та пултарать. Ҫавӑн пирки водонапорный башньӑсем тумасӑр ялта йӗркеллӗ шыв пулмасть. Эсир халь шывне ӑҫтан илетӗр-ха мана? Каласа пар-ха кӗскен. Ик эрнере пӗрре фильтр улӑштарап, каждыйӗнче. Насосӗ пӗр виҫҫӗ-тӑваттӑ точно ҫунтарса ярса, потому что найдӑрать хӑйӑрлӑ, тӑмлӑ. А пӗлтӗр вообще фантастика. Майӗнчен пуҫласа октябрьччен сероводородом пахнет. Ҫак урам акӑ лийӗн, ман пен урам ҫакӑ. Акӑ сероводородом пахнет, ӗҫейместпӗр пурте. Акӑ Алеша та ишрен ҫӗклет шыв баклажкӑпа, ман упӑшка тӑвансенчен ҫӗклет баклажкӑпа. Ҫумӑр шывне те сая ямаҫҫӗ Кипечкассисем. Мунча хутса кӗме, выльӑха ӗҫтерме усӑ кураҫҫӗ. Йывӑрлӑхран тухас тесе ял ҫыннисем хӑйсем те алӑ усса ларман. Пӗр шухӑшлӑ пулса проект тума укҫа пуҫтарнӑ. Мӗнпур тӗпчев ӗҫне ирттерсе скважина чавмалли вырӑна палӑртнӑ. Ял халӑхӗ укҫа пуҫтарса проектне туса 11-мӗш ҫулта экспертиза тухса вара эпир Шупашкара ярса заявка программӑпа ӑна строить тумашкӑн таса шыв программипе. Вӑл 12-мӗш ҫул чухне пулса хальччен туман, укҫи ҫитмест. Паллах, вырӑнти бюджет вӑйӗпе кӑна ҫак пысӑк ӗҫе тума май ҫук. Кипечкассинче шыв тытӑмӗ валли 28 миллион тенкӗ яхӑн кирлӗ. Яла ҫырма уйӑрса тӑнине кура кунта икӗ скважина чавмалла. Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнче 16 ял. Улттӑшӗнче шыв ыйтӑвне татса памалла. Варпуҫӗнчи лару-тӑру та, сӑмахран, Кипечкассинчи пекех ҫивӗч. Мунчара юр тултаратпӑр, типӗ шыв тӑватпӑр. Ӗнтӗ кам гаражран таҫтан бидонсемпе турттаратпӑр шыв. Шыв ҫуккӑ пирӗн, типеҫҫӗ ҫӑлсем. Пусӑсем килте пур пирӗн. Пусӑри шыв ҫитмест. Пусӑри шывсем типеҫҫӗ, ҫитмест. Кӗпесемсем ҫумалла, постельсене ялта ҫӑваймастпӑр, хулана ачасем патне таҫта илсе кайса хуларан унтан-кунтан илсе килсе ҫуса пурӑнатпӑр, тӗрӗссипе каласан. Варпуҫри шыв тытӑмӗн проекчӗ те патшалӑх экспертизине тухнӑ. Ҫавна май кӑҫал ял ҫыннисене шывпа тивӗҫтерес шанӑҫ пысӑк. Правительство ертӳҫин ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ӑнлантарнӑ тӑрӑх, халӑх укҫа пухса хатӗрленӗ проектсене пурнӑҫа кӗртессипе халӗ республикӑра ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫакнашкал тӗллев лартнӑ. Эпир ял тӑрӑхӗсенче те лайӑх тӗрӗс условисем туса памалла тесе ялан калаҫатпӑр. Паллах, ку пек шывсӑр лармалла мар ӗнтӗ ялсем, пулмалла мар. Хӑш-пӗр ялсенче шыв пулманнипе 2008-мӗш, 2012-мӗш ҫулта проект тунӑ ялсем пур паянхи кун. Ҫак шыв кӗртмелли проектсене ӗнтӗ. Ялсенче, паян пӑхса тухнӑ ялсенче, эп шутлап, если проекчӗсене, экспертизисене вӑхӑтра хучӗсене килсе парсан, кӑҫал ҫак объектсене уже туса пӗтерме пулать тесе пирӗн тепре калап, Олег Алексеевич ҫавӑн пек тӗллев лартать. Кӗркунне ҫак объектсене хута ямалла тесе. Ҫывӑх вӑхӑтра халӑх шучӗпе тунӑ проектсене инвестици ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче пӑхса тухмалла. Вӗсен шӑпине унта татса парӗҫ. Сӑмах май, Кипечкассипе Варпуҫӗнчи евӗр проектсене Ҫӗмӗрле, Тӑвай, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче те шута илнӗ. Министрпа тӗл пулнӑ май ҫынсем ытти нуши пирки те каласа кӑтартрӗҫ. Пӗрисен урамӗнче ҫул ванса пӗтнӗ, теприсем пӗвене тасаттарасшӑн. Ишлейри ҫӗнӗ урамсенче пурӑнакансем вара хӑйсем патне газ, шыв илсе ҫитерессе шанаҫҫӗ. Анчах хальлӗхе вӗсен алайӗнче пӗр хатӗр проект та ҫук. Ку ыйтӑва тӗплӗнрех тишкерсе тухма шантарчӗ Сергей Артамонов министр. Ҫав вӑхӑтрах нумай ӗҫе халӑх пуҫарӑвӗн е ялсене аталантармалли комплекслӑ программа пулӑшнипе тума май пуррине аса илтерчӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.